Yog kuv yog ib tug tib neeg clean na, tsis yog ib tug tib neeg vuab tsuab li koj na, tsis yog ib tug tib neeg lim ham li koj na. Yog li no noog cov lus no seb puas yog koj cov lus. Kuv yuav lug teb tus txiv dlev vuab tsuab, tus txiv dlev no kuv ntseeg has tas nyob rau sab Thaib teb na, uas nws tshooj YouTube mas nws hu tias Khon Channel. Koj sau ntawv tag zaj tag zug rau kuv, kuv tsis tau ua tub qaug koj tus qau tsw lwj na, kuv tsis tau tuaj tsoob koj quas puj na, kuv tsis tau tuaj thaab koj na. Kuv tuaj thaam kuv YouTube, kuv thaam kuv tshooj xwb, kuv tsis tau thaam koj tshooj. Koj tso tseg na, koj tsis tso tseg kuv nrhav tuab neeg tau has tas koj nyob qhov twg ces koj raug kuv npuaj koj pob ntseg tawg na. Mas koj sis has tas koj tus dlev vuab tsuab qa neeg txawj vaag, txiv dlev laus tsis zoo, ca phem phem, nkaus ua luaj leej twg siv tsis tau. Koj tus ntsej muag koj na, koj puas yog ib tug tuab neeg zoo na dlev dlaag, dlev vuab tsuab, dlev tsis txim txaj? Koj zoo nkaus tsaj xwb, koj tsis zoo li ib tug tuab neeg. Phem dlaab tuag li koj na, ntsej muag ntsej muag ruam, ntsej muag ntsej muag vuab tsuab, ntsej muag qau tsw lwj. Koj tseg ces tseg na, yuav tau zoo tuag txuag tuag twb tom koj lub qhov ntxa, ntsej muag pluag kob huam, ntsej muag dlev thawj thab. Tus tuab neeg pluag pluag txom txom nyem los tseem muaj plhus kawg yawg. Ua cas es yus twb tsis ua ib tug tuab neeg zoo na, has tas yus txom txom nyem yus pluag pluag na, tau zoo tuag tuag twb tom koj lub qhov ntxa, av tsij lwj dli tod, tsis muaj leej twg yuav has koj na. Tus ntsej muag dlev thawj thab, ua zaub a, txhob tsab tsab ntse li koj tsaav ntsis ces kuv nrhav tau koj nyob qhov twg tes koj raug npuaj.